ס'האלט מיט די משנה דף עיין ה' עמוד ב', אשם שנתערב בשלמים. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די sponsors פון די חודש רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, וואס איז מיידעך זילבער לעילוי נשמת זיין ווייב זיין שוויגער מרת שיינדל בת רבי צבי עליה השלום, לכבוד זיין זון'ס בר מצוה, און אויך די מאן רבי קלמן רויז קלמן ענגעל ווערט פאר sponsor ן די מלכה דא, לכבוד זיין טאכטער איז געבוירן, לכבוד הולדת בתו, די אייבערשטער זאל העלפן אסאך נחת פון דעם קינד פון אלע קינדער געזונטערהייט. אונזער משנה גייט ווייטער רעדן וועגן קרבנות וואס האבן זיך אויסגעמישט איינס מיטן צווייטן. now, די פריערדיגע משנה דף עיין א' עמוד ב' האט גערעדט וועגן דין קדשים וואס האט זיך אויסגעמישט מין במינו, למשל א חטאת מיט א חטאת, א עולה מיט א עולה, און קדשים וואס האבן זיך אויסגעמישט מין בשאינו מינו, א עולה מיט א חטאת. וואס די מקריב זיין די קרבנות די וועג וויאזוי מען האט עס געטון were different different סדר הקרבות. אט די ערשטע דין פון אונזער משנה גייט רעדן קדשים וואס האבן זיך אויסגעמישט מין בשאינו מינו but די process די סדר פון מקריב זיין זענען זיי ביידע געווען די זעלבע. so אשם שנתערב בשלמים וואס לייגן די בלוט זענען ביידע די זעלבע אויף די מזבח מען לייגט עס אויף די זעלבע פלאץ. so רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט שניהם ישחטו בצפון מען גייט עס שעכטן אז אויף די מער חומרה'דיגע פון צווישן די צוויי, even though, I'm sorry, ס'איז נישט אויף די זעלבע פלאץ, די די מתן דמים, די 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 לייגן די actual בלוט נישט אויף די זעלבע location but די סדר איז די זעלבע, ממילא שניהם ישחטו בצפון אזוי ווי די הארבערע די אשם, נישט א שלמים קען מען לייגן ווי מען וויל נאר אין די עזרה, טו עס אזוי ווי א שלמים, ויאכלו כחמור שבהן, מען וועט עס עסן אזוי ווי די מער חומרה'דיגע פון צווישן די צוויי, so לאמיר קודם קלאר מאכן, אשם און שלמים are very different, א אשם קען מען נאר עסן די עזרה, נאר כהנים, נאר ליום ולילה אחד, איין טאג און איין נאכט that's it, א שלמים קען מען עסן גאנץ ירושלים, anybody קען עס עסן, מען קען עס עסן פאר 2 טעג און איין נאכט, ממילא כדי נישט עובר צו זיין די האסט א ספק וואס דאס איז, גייט מען גיין מיט די חומרא פון די אשם, מען גייט ביידע געבן פאר די כהן, ער גייט עס עסן די עזרה, ליום ולילה אחד, that's it. אויב מען גייט עס נישט, וואס? שלמים איז א donation. Usually א תודה איז א שלמים. איז א flavor of א שלמים, ס'איז א type of א שלמים. יעצט אויב ער גייט עס נישט עסן די צייט, גייט ער גורם זיין ס'גייט פסול ווערן, וואס מ'גייט זען אין די גמרא ס'איז א פראבלעם, ווייל נותר דארף מען פארברענען, even though ס'איז possibly א שלמים, אבער since מ'ווייסט נישט גייט מען עס דארפן פארברענען, and that's gonna be א issue, ווייל דו ברענגסט צו אז מ'זאל פארברענען א קרבן שנעלער. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט. ס'האט זיך אויסגעמישט, ס'האט זיך שוין, פיין, so וואס גייט מען טון? גייסט עס מקריב זיין מיט א חומרא? There is another option. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט, אין מביאין קדשים לבית הפסול, למעשה דו ברענגסט יעצט צו אז מ'זאל עס עסן פריער, you making it limited, גייסט אריינקומען אין trouble, אויב מ'גייט זיך פירן מיט די שלמים אזוי ווי די אשם, ביסט עס מגביל סאך מער, ביסט מקצר די זמן ליום ולילה בלבד, און טאמער מ'גייט עס נישט עסן דאמאלס גייט מען עס דארפן פארברענען. וואס דען זאל מען טון? אמרו לו האבן די חכמים געזאגט, אין מביאין קדשים לבית הפסול, און ממילא גייט מען ביידע לאזן פאשען ביז ס'וועט באקומען א מום און עס דעמאלס פארקויפן like that you'll have a loophole how to get out of it. יעצט וואס וועט זיין, מ'האלט שוין נאך די שחיטה, נתערבו חתיכות בחתיכות, ס'האט זיך אויסגעמישט שטיקלעך פון דער קרבן מיט שטיקלעך פון דער קרבן, סיי טאמער ביידע זענען געווען קדשי קדשים, קדשי קדשים וואס האבן זיך אויסגעמישט בקדשים קלים, לאמיר זאגן די תודה וואס האט זיך אויסגעמישט מיט א חטאת און א אשם, וואס די זמן אכילה זענען גראדע גלייך יום ולילה, אבער די די מענטשן וואס עסן עס איז זיי נישט גלייך, ווייל די תודה עסט יעדע איינער, די אשם און די חטאת איז דווקא זכרי כהונה, איז הנאכלין ליום אחד בנאכלין לשני ימים ולילה, א קרבן וואס מען עסט נאר איין טאג האט זיך אויסגעמישט מיט א קרבן וואס מען עסט פאר 2 טעג, שלמים מיט בשר שלמים מיט בשר תודה וואס די עסערס זענען די זעלבע אבער די זמן אכילה זענען אנדערש, איז יאכלו כחמור שבהן גייט מען עס געבן די חומרא פון ביידע, so ביי די פאל פון קדשי קדשים וואס האט זיך אויסגעמישט מיט קדשים קלים גייט מען עס געבן לזכרי כהונה אין די עזרה ליום ולילה, ווען ס'איז וואס האט זיך אויסגעמישט מיט זאכן פון איין טאג וואס האבן זיך אויסגעמישט מיט זאכן מיט 2 טעג, גייט מען עס עסן די גאנצע תערובת ליום ולילה בכל העיר לכל אדם, אבער again, די חומרא פון צווישן די צוויי. יעצט די חכמים זענען אויך מודה צו דעם, ווייל since מען האלט שוין דא ביי פלייש קענסטו נישט זאגן ירעה עד שיסתאבו ביז עס זאל פאשען, ס'נישטא וואס צו פאשען, ס'איז א טויטע געשאכטענע זאך, that's the only option you have. תנא תנא קמיה דרב, א תנא האט פארגעלערנט די ברייתא אין front פון רב, און די ברייתא זאגט, שביעית שביעית אין לוקחין בדמיה תרומה. שמיטה פרוכט טארסטו נישט קויפן דערמיט קיין תרומה. ווען דו פארקויפסט פירות שביעית, קויף נישט מיט דעם קיין תרומה, מיט די געלט וואס דו האסט געקויפט אנשטאטס די פירות שביעית, קויף נישט קיין תרומה, מפני שממעטין באכילתה. דאך די זמן אכילת התרומה איז ווייניגער, ווייל תרומה איז מותר באכילה לעולם, פירות שביעית איז מותר נאר פאר ס'ענדיגט זיך אין די פעלדער, איינמאל ס'ענדיגט זיך אין די פעלדער מוז מען עס אויפעסן, מוז מען עס ארויסגעבן הפקר'דיגערהייט. So עסן וואס מ'האט געקויפט מיט געלט וואס אנשטאטס פירות שביעית איז מותר באכילה נאר ווי לאנג ס'איז נאך דא פון די מין אין די פעלדער. אויב דו גייסט קויפן תרומה מיט געלט פון שביעית ביסטו ממעט די זמן אכילה פון די זמן שביעית, שביעית קענסטו עסן א גאנץ יאר, די תרומה גייסטו נאר קענען עסן ווי לאנג ס'איז נאך דא אין די פעלד, קומט אויס דו ברענגסט צו תרומה לידי הפסד, you're getting into trouble. אמריהו רבנן קמיה דרבה, so מען צייכנט צו אז מען דארף זאגן רבה, מיר זעהן ס'שטימט מער אין די גמרא מיט רבה, so מען האט א גאנצע צייט אין די גמרא ס'שטייט רבא, אונז גיימיר זאגן רבה. So אמריהו רבנן קמיה דרבה, הא דלא כר' שמעון, די ברייתא קען נישט שטימען אזוי ווי ר' שמעון פון אונזער משנה. דאי כר' שמעון, אויב ס'שטימט יא אזוי ווי ר' שמעון בר יוחאי פון אונזער משנה, האמר ר' שמעון זאגט I don't have a problem with that אז מביאין קדשים לבית הפסול. אויב אזוי מאכט עס קלענער די זמן די תרומה, you're shortening the life span, too bad, ס'איז נישט געפערליך, איך האב נישט קיין issue דערמיט. אמר להו האט רבה געזאגט צו די חכמים, אפילו תימרו ר' שמעון, איך קען זאגן אז די ברייתא אונזער משנה שטימט יא אזוי ווי ר' שמעון, אבער הני מילי דיעבד, ר' שמעון רעדט, מען האלט שוין לאחר המעשה, בדיעבד, ס'האט זיך שוין אויסגעמישט די צוויי קרבנות, okay קענסט עס מקריב זיין און עסן אויף די shorter זמן פון צווישן די צוויי, אבער לכתחילה לא, ר' שמעון איז אויך מודה, לכתחילה גיין טוישן און מאכן א קערצער צייט, דאס נישט, ממילא אפילו ר' שמעון וועט מודה זיין קויפן תרומה מיט מי שביעית, דאס לאז איך נישט איי אונזער משנה, אונזער משנה האלט מען שוין לאחר המעשה בדיעבד, לכתחילה נישט. קומט אויס רבה לערנט אין שיטת ר' שמעון, מען מעג ממעט זיין זמן אכילתו נאר בדיעבד ווען איך האלט שוין נאך די תערובות, אבער זיך אריינצולייגן אין דעם מצב לכתחילה, דאס נישט. So ר' משה שטערנבוך אין זיין ספר עובדות והנהגות ברענגט ער דארטן אז בן גוריון, ער שרייבט דער רשע בן גוריון מיט שארפע לשונות שם רשעים ירקב, איז האט געטענה'ט ס'איז געקומען א משלחת פון גדולי רבנים און זיי קומען דן זיין וועגן גיוס בנות וועגן נעמען די טעכטער אין מיליטער, האט ער איז ער געקומען מיט א לומדישע חשבון, ער האט געזאגט די פראבלעם וואס עטס האטס מורא אז די קינדער וועלן זיך אויסמישן אין מיליטער איז your problem, ענקער חינוך טויג נישט. אויב עטס וועטס מחנך זיין ענקערע טעכטער מיט גענוג א שטארקע השקפה, וועלן זיי קענען ביישטיין אלע נסיונות ווען זיי קומען אריין אין מיליטער, you won't have a problem. דארפסט זיי מחנך זיין אויף אזא אופן זיי זאלן קענען ביישטיין אזעלכע נסיונות. טאמער נישט, דאס איז נישט די חסרון פון די מיליטער, it's your problem with your חינוך, sharpen that and you won't have a issue. האט רבי איסר זלמן מעלצער געזאגט, listen, אז געווען א חלק פון די משלחת דארטן, האט ער געזאגט אז אונז האבן א גרויסע יסוד אין חינוך, דו ביסט you're mistaking מיט די יסוד החינוך וויאזוי ס'גייט, דו זאגסט מ'זאל train ען די טעכטער זאלן זיין געלערנט וויאזוי צו deal ן אזא מצב, ביי אונז איז מען נישט מחנך די טעכטער צו deal ן מיט נסיונות, and know how to deal with the נסיונות וויאזוי זיך א עצה צו געבן. אונז זעמער מחנך די קינדער מען זאל נישט האבן קיין נסיונות, avoid the whole נסיון, און ממילא גיי נישט נאנט מיט רשעים, שטיי אוועק פון זיי, מען זאגט יעדן טאג ביים דאווענען, אל תביאני לא לידי חטא ולא לידי עבירה ועוון ולא לידי נסיון, אונזער goal איז נישט צו האבן די נסיון בכלל, אויב חס ושלום איז אריינגעפאלן א נסיון זאלסטו וויסן וויאזוי צו deal ן, אבער די לכתחילה איז מען זאל נישט צוקומען צו די נסיון בכלל, אזוי מ'זעט שיטת רבי שמעון דא, לויט רבה איז די שיטה לכתחילה זאל מען עס נישט אויסמישן, גיי נישט אריין אין אזא מצב, בדיעבד okay we'll have to deal with it, we'll figure it out. פרעגט די גמרא ולכתחילה לא, האלט דען נישט רבי שמעון מעג ממעט זיין זמן אכילת קודש אפילו לכתחילה? איתיביה אביי האט אביי געפרעגט א קשיא פון א משנה ווייטער דא דף צדיק עמוד א', עיין ו' עמוד א', וכולן, אלע קרבנות וואס מען קען עסן וואס די משנה רעכנט אויס דארטן, רשאין כהנים לשנות באכילתן, זיי קענען change ן די texture ווי אזוי מען process ט עס, ווי אזוי מען קאכט עס, not a issue, די פסוק זאגט דארטן לך נתתים למשחה, מיינט למשחה מיינט לגדילה, מען זאל עסן די קרבנות אזוי ווי קעניגן עסן, whatever flavor whatever menu זיי ווילן עס צוגרייטן, קענסטו עס עסן, דהיינו, לאכלן צלויין קענסט עסן געבראטנהייט, שלוקין, אין א slow process אין א crock pot, און מבושלין, regularly געקאכט, ולתת לתוכן תבלי חולין ותבלי תרומה, מען קען אריינלייגן spices פון חולין, spices פון תרומה, דברי ר' שמעון, מען גייט דא גורס זיין ר' שמעון כדי ס'זאל זיין די קשיא. Now היות ר' שמעון זאגט מען מעג spice ן די עסן מיט תבליני תרומה, even though דורך דעם מאכט ער די life span פון די קרבן סאך קערצער, איז מיין חלוץ ווייל א תרומה וואס מען קען עסן פאר א לאנגע צייט, ער מאכט עס יעצט נאר according צו די קרבן ליום ולילה אדער שני ימים ולילה אחד, זעסט ר' שמעון אסר'ט נישט צו ברענגען תרומה און אנדערע קשים לבית הפסול אפילו לכתחילה. אמר ליה האט רבא געזאגט צו אביי, הנח לתרומת תבלין, ברענג נישט קיין ראיה פון תבלין, ס'נוצט נאר מדרבנן. לויט רוב ראשונים איז די דאורייתא'דיגע תרומה און מעשרות נאר דגן תירוש ויצהר, דגן איז תבואה, תירוש איז טרויבן אדער וויין, און יצהר איז זיתים אדער שמן זית. דער רמב ם זאגט גראדע אלע פירות האילן איז מחיוב מן התורה, אבער דאס איז קלאר, תבלין איז לויט יעדע איינער נאר א חיוב מדרבנן ממילא איז קען מען מיקל זיין, אבער מן התורה איז מן התבלין נישטא קיין שום קדושה, האבן חכמים מיקל געווען זיי האבן נישט גע'אסר'ט גייסט עס ברענגען לידי פסול, אבער א זאך וואס איז קדוש מן התורה איז רבי שמעון מודה אז מען טאר עס נישט ברענגען לכתחילה לידי פסול. זאגט אביי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א צווייטע משנה. איתיביה, איך וועל דיר פרעגן פון א צווייטע משנה, א משנה מעשר שני. אין לוקחין תרומה בכסף מעשר, מען טאר נישט כהנים וואס האבן געלט וואס זיי האבן אויסגעלייזט פון דעם מעשר שני, זיי מחויב ארויפצוברענגן קיין ירושלים, right? און זיי דארפן דארטן קויפן עסן, און מען זאל עס דארטן טיילן, זאלן זיי נישט קויפן מיט דעם קיין תרומה, מפני שממעט באכילתה, ווייל anything וואס מען קויפט פון מעשר שני, קען מען נאר עסן אין ירושלים, קומט אויס you're limiting די space ווי דו קענסט עס עסן, נאר פאר ירושלים, און קען זיין מ'וועט דורך דעם צוקומען לידי הפסד. נאך א issue איז, א אונן קען עס נישט עסן. תרומה קען א אונן יא עסן. אויב אזוי you're limiting it ווער ס'קען עס עסן as well. ורבי שמעון מתיר, רבי שמעון זאגט ס'נישט קיין פראבלעם קענסט קויפן תרומה מיט מעשר שני. ווייל די היתר פון רבי שמעון איז געלערנט געווארן אלס א סתם משנה, איז משמע א סתם הלכה, איז משמע אז מתיר צו קויפן אפילו תרומה וואס איז מן התורה'דיגע תרומה. אויב אזוי זעסטו רבי שמעון אסר'ט נישט צו ברענגען תרומה לידי פסול. אישתיק ליה. רבא האט געשוויגן, רבה האט געשוויגן און ער האט גארנישט געענטפערט, נישט געהאט וואס צו ענטפערן. כי אתא לקמיה דרב יוסף, ווען אביי קומט פאר רב יוסף אמר ליה האט רב יוסף געזאגט, אמאי לא תוספת מהא, פארוואס האסטו נישט געענטפערט, לכאורה האסטו געקענט פרעגן נאך פון נאך א following משנה, די משנה זאגט אין מסכת שביעית, אין מבשלין ירק של שביעית, מען טאר נישט קאכן vegetables פון שמיטה, בשמן של תרומה, מיט שמן פון תרומה, און אלס שמן של תרומה לכאורה איז א דאורייתא, פארוואס שלא יביאו ער זאל נישט ברענגען די שמן של תרומה לבית הפסול, היות מען דארף עסן, מען איז מחיוב צו עסן די vegetables מיט די שמן וואס איז איינגעזאפט פאר די זמן הביעור, און דו גייסט עס צוברענגען גייסט מאכן אישוס מיט גאז מען גייט עס נישט קענען עסן אזוי לאנג. ורבי שמעון מתיר, רבי שמעון זאגט it's not a problem. Again, זעהסטו פון דא אז רבי שמעון אסר'ט נישט צו ברענגען קודש לבית הפסול אפילו לכתחילה. יעצט וואס איז בעסער פון די משנה? רבי יוסף האט ליב געהאט די משנה מער, ווייל דא איז עס ממש בדומה צו די וויכוח צו די מקוריות'דיגע וויכוח צווישן רבה און אביי לגבי תרומה מיט שמיטה. די פריערדיגע משנה איז געווען מעשר, מעשר שני מיט תרומה. דא האסטו די original source ממש copy paste די זעלבע סארט הלכות. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, פארשטיי נישט, מען האט געפרעגט א קשיא, ולמה מיתיבית מהא דתבלין, האבן אונז נישט פריער געפרעגט וועגן תבלין פון תרומה, ואמר לי, און ער האט געענטפערט, הנח דתרומת תבלין דרבנן, ווייל ס'נאר מדרבנן, הכא נמי, דא גיי איך דיך אויך זאגן, מ'רעדט וועגן תרומת ירק, וואס vegetables איז לויט יעדער איינער דרבנן. פרעגט די גמרא אי הכי, אויב אזוי אז מ'רעדט וועגן תרומה וואס איז מדרבנן, איפכא מיבעי ליה למיתנא וואלט די לשון המשנה געדארפט זיין פארקערט, מ'טאר נישט קאכן ירק של תרומה בשמן של שביעית, און ר' שמעון איז מתיר, און דעמאלטס גייט זיין אז די שמן איז א דאורייתא, אבער היות די משנה האט אנגעכאפט די פאל ווען שמן איז פון תרומה, און האט נישט געזאגט וועלכע שמן מען רעדט וועגן, איז משמע אז ער רעדט וועגן שמן זית, סתם שמן איז שמן זית, און דאס איז חייב בתרומה מן התורה, די פסוק זאגט ראשית דגנך תירושך ויצהרך which means שמן זית, און מיט דעם אלעם האלט ר' שמעון מען קען קאכן vegetables פון שביעית מיט דעם, לכתחילה זעסטו אז ער האט נישט קיין פראבלעם דערמיט. זאגט אביי, רבה האט נישט געקענט ענטפערן די תירוץ, זאגט אביי, רבה האט געקענט ענטפערן די תירוץ, ולמה מיתיבנא במתניתין האבן נישט נישט פריער געפרעגט פון אונזער משנה, דמתיר רבי שמעון וואס דארט זעסטו אז רבי שמעון איז מתיר מקריב צו זיין תערובות פון אשם מיט די שלמים, even though ער ברענגט צו די שלמים לידי פסול, ואמר לי דיערב, און דו האסט מיר פארענטפערט אז וואס ס'רעדט זיך, מ'האלט שוין בדיעבד, ס'איז שוין געשען. אויב אזוי הכא נמי בדיערב, מ'רעדט דא נאכדעם וואס ס'איז שוין געשען, די oil איז שוין אויסגעמישט געווארן פון תרומה מיט די ירקות פון שביעית פאר מ'האט עס געקאכט, ס'איז שוין איינגעזאפט אין די vegetables, ממילא זאגט רבי שמעון okay בדיעבד קענסטו עס קאכן, אין other words, מ'גייט רעדן מ'האלט שוין לאחר המעשה, ס'האט זיך שוין אויסגעמישט, לכתחילה זעסט נישט אז רבי שמעון איז מסכים. פרעגט די גמרא אי דיערב אויב מען רעדט שוין אז ס'האט זיך שוין אויסגעמישט, מאי טעמא דרבנן, פארוואס זאגן די רבנן אז מען טאר נישט עסן די תערובות, אויב ס'האט זיך שוין איינגעזאפט, פארוואס זאלן נישט די חכמים מודה זיין צו רבי שמעון אז מען מעג עס שוין קאכן, אזוי ווי מען זעט ביי אונז אין די משנה? זאגט די גמרא מידי דהוה אשם ושלמים, דער דין פון ס'איז similar צו די דין פון אשם און שלמים וואס האבן זיך אויסגעמישט, וואס אונזער משנה לערנט אונז, even though די קרבנות זענען שוין אויסגעמישט, זענען חכמים נישט מתיר צו ברענגען די שלמים מיט די פסול, ממילא וואס דען מ'גייט זאגן ירעה עד שישבעו, ממילא דא אויך האבן חכמים גע'אסר'ט צו קאכן די שמן מיט די vegetables, even though מ'האלט שוין לאחר המעשה ס'איז שוין אויסגעמישט. פרעגט די גמרא מי דמי what are you comparing די שמן תרומה, דו זאגסט די שמן תרומה איז similar צו אונזער משנה, התם ביי די משנה אית ליה תקנתא בריאה, he has another option, לאז עס פאשען אינדרויסן ביז ס'גייט באקומען א מום, און נאכדעם וועט מען קויפן א צווייטע קרבן, ממילא האבן די חכמים מחמיר געווען you have another option, ברענג עס נישט לידי פסול, figure it out the other way. אבער הא, ווען מ'רעדט וועגן שמן תרומה, לית ליה תקנתא בריאה, קענסט נישט לאזן דארטן פאשען, ס'איז נישט שייך. אויב דו גייסט עס נישט לאזן קאכן צוזאמען, גייט עס גיין לאיבוד. הא לא דמי, דאס איז נאר גלייך, דער פאל פון די שמן איז נאר גלייך. אלא לחתיכה שבחתיכות, ווען צוויי קרבנות האבן זיך אויסגעמישט, די צווייטע פאל פון די משנה, די פלייש, די געשאכטענע chopped meat האבן זיך אויסגעמישט איינס מיטן צווייטן, I have no other option, דכיון דלית ליה תקנתא, since there is no other way פון עס עסן, די אוכל כחמור בהן איז אפילו די חכמים אויך מודה אז מען קען עס עסן according צו די guidelines פון די מער הארבערע פון צווישן די צוויי. so אויב ס'האט זיך אויסגעמישט די שמן, מען האלט שוין לאחר המעשה די שמן של תרומה מיט די vegetable פון שמיטה זענען די חכמים אויך מודה אז די תערובות גייט זיין מותר. היות די חכמים האבן גע'אסר'ט צו קאכן די ירק מיט די שמן, גייט מוזן זאגן מען רעדט דא אויף א פאל וואו ס'האט זיך נאך נישט אויסגעמישט, און מיט דעם האלט ר' שמעון it's okay צו קאכן צוזאמען, even though ער limit די צייט פון עסן די תרומה. זעהסטו פון דעם משנה אז ר' שמעון איז מתיר צו ברענגען קודש לבית הפסול אפילו לכתחילה. זאגט די גמרא, מתקיף לה רבינא האט אויך געפרעגט די קשיא, מי דמי, what are you comparing די שמן תרומה צו די בשר קרבן, חתיכה שבחתיכות לית לה תקנתא כלל, ווען דו deal סט מיט פלייש, דו ווייסט נישט וועלכע פלייש איז, you have zero options, you have no way of separating it, ממילא גייט מען גיין מיט די הארבערע פון צווישן די צוויי. אבער היי, ווען דו deal סט מיט vegetables וואס האבן זיך איינגעזאפט אין oil, אית ליה תקנתא בסחיטה, קוועטש אויס די oil פון די vegetables and separate it. אויב ס'איז אמת, די משנה רעדט טאקע ביי א פאל וואס מ'האט זיך שוין אויסגעמישט די שמן מיט די ירקות, מיט דעם אלעם האט די חכמים נישט מתיר געווען די תערובות, ווייל איך קען עס אויסקוועטשן פון די ירקות, און לויט דעם איז אביי גערעכט אז פון דא איז נישטא קיין ראיה, ווייל דווקא ביי שמן און ירקות האט רבי שמעון מתיר געווען לבשלן ביחד, ווייל ס'האט זיך שוין אויסגעמישט, אבער פארוואס האבן די חכמים גע'אסר'ט אויב ס'איז דא נאך א וועג פון solve ן די situation דורך אויסקוועטשן? רב יוסף, רב יוסף גייט דיך ענטפערן, היכי נסחוט, וואס ווילסטו מען זאל טון? What's gonna be your process פון אויסקוועטשן די vegetables? נסחוט טובא, מען גייט עס אויסקוועטשן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מען וועט אריינלייגן אין א press אזוי ווי מען נעמט די oranges, יא מען דרייט עס אראפ, ס'בלייבט נישט קיין טראפ משקה דארטן, קא מפסיד בשביעית, גייסטו קאליע מאכן די פרוכט אויכעט, דורך דעם וואס דו גייסט קוועטשן אזוי שטארק גייען די ירקות אויך ווערן גערונט, so ממילא די תורה זאגט והיתה שבת הארץ לכם לאכלה און מען דרש'נט לאכלה ולא להפסד, דו ברענגסט עס צו להפסד you have a problem. So מ'זעט אין בשנת שמיטה אין בני ברק איז דא א זאך וואס הייסט א פך שמיטה, א special garbage can ווי מ'לייגט אריין אפילו די שאלעכץ, any שטיקל איבעריגע פרוכט לייגט מען דארטן אריין, אפילו די שאלעכץ פון פירות און ירקות טאר מען נישט קאליע מאכן בידיים ווייל לאכלה ולא להפסד, אז מ'לייגט עס ארויס דארט אינדרויסן זאל שימלען און נאר דעמאלס איינמאל ס'איז פארשימלט ווארפט מען עס אוועק. אינטערסאנט אבער אין ירושלים איז די עדה החרדית האלט אז יבול נכרי פון ארץ ישראל, פרוכט פון א גוי אין ארץ ישראל איז נישט קיין פראבלעם, האט נישט קיין דין שמיטה, so אין ירושלים האט מען נישט די פך שמיטה, מען קויפט מיט השגחה פון א גוי, און מילא you don't have the issue, מה שאין כן אין בני ברק, וואס? אין בני ברק די פסק פון די חזון איש אלס אסרא דמר, חזון איש האלט אז מען דארף יא גיין מיט א פך שמיטה, ממילא טוט מען עס אויף דעם אופן. So פארקויפט מען עס אזוי ווי מען פארקויפט די חמץ פאר די גוים דא? פארקויפן זיי פאר שמיטה? Ask a local rabbi, we don't give ideas, וואס? וויאזוי? נא, דו טוסט נישט בידיים, ס'גייט. איך האב נישט קיין ברירה, וואס זאל איך טון? איך האב שאלעכץ, קענסט נישט עסן קיין שאלעכץ. ס'איז אבער דא א שטיקל פירות, די שאלסט די עפל, ס'איז נאך דא א. א special garbage, special קדושה. יא, I guess that's the best you can do, האסט א בעסערע עצה, קום צו, מ'וועט גיין צום חזון איש'ס קבר, מ'וועט אויפקומען מיט א בעסערע עצה, אבער דערווייל ווייס איך נישט פון קיין בעסערע עצה. יא, כ'דענק תשנ ה, זענען מיר געפארן, די באבובער רב האט דעמאלטס חתונה געמאכט מיט מיט די וויזשניצער רבי, די אייניקלעך צוזאמען, געווען אויפן plane, און ס'איז דעמאלטס געווען א יאר נאך שמיטה, כ'דענק ר' חיים צבי ראזענבערג האט פארגעלערנט א שיעור אויף אויף תרומות און תרומות און תרומות מעשרות און ס'איז געווען נוגע פאר פרוכט פון שמיטה איז געווען אויב מ'גייט קיין קיין בני ברק זאל מען וויסן וויאזוי צו deal ן וויאזוי מ'זאל deal ן דערמיט. So קוועטשן שטארק we gonna have issue מ'גייט קאליע מאכן די פרוכט. נסחוט פורתא מ'זאל עס אויסקוועטשן אביסל, סוף סוף יריבו מערב ס'גייט נאך אלץ איבערבלייבן טאמער דו קוועטשסט עס נישט solid גייט נאך איבערבלייבן אביסל oil אין די vegetables און היות דו האסט נישט קיין you're not accomplishing much ווייל ס'נאך דא די oil דארטן אינעווייניג there's no point. אויב אזוי, אויב האט זיך אויסגעמישט די שמן תרומה מיט די ירקות, האט נישט דער שמן קיין תקנה מיט סחיטה, it's not gonna help you. קומט אויס, איך האב נישט קיין וועג אוועקצושטעלן די משנה אויף א פאל ווי מען האלט שוין נאכדעם וואס ס'האט זיך שוין אויסגעמישט מיט די ירקות, ווייל אויב יא, וואלט נחום נישט גע'אסר'ט, און היות מען קען נישט אויסקוועטשן, וואלט נחום נישט גע'אסר'ט צו קאכן צוזאמען, און איך קען עס נישט אויסקוועטשן. אויב אזוי, וואלט איך געקענט פרעגן אויף רבא אפילו פון די פאל וואס איך זעה רבי שמעון איז מתיר לכתחילה צו קאכן די vegetables מיט די שמן. ר' משה זאלבערמאן האט פארציילט ס'איז געווען א בני ברק'ע יונגערמאן, ער האט געהאט אזא פך שמיטה, און זיין ער האט געהאט א cleaning lady וואס האט גערייניגט די הויז, ער האט באמערקט אז ווען זי איז ארויסגעגאנגען אפאר מינוט זיך ארויסגעגאנגען אז די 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 bag מיט די שאלעכץ איז gone, די פך שמיטה איז ליידיג, ער איז געווען א פרומער איז ער נאכגעלאפן ער איז נאכגעלאפן די פרוי און ער דו האסט א bag פון די פון די vegetables? יא יא יא, צוריק געגעבן, ער האט געטראפן א גאנצע bunch פון jewelry. זי האט געכאפט, זי האט עס געוואלט באהאלטן, זי האט עס אריינגעלייגט אין די, געמיינט ס'איז א regular garbage can, זי האט עס אריינגעלייגט דארט און מיט דעם איז זי ארויסגעגאנגען, נאכדעם איז ער געווען אזוי פרום מיט די, מיט די, מיט די, מיט די חומרות פון פון חזון איש האט ער געראטעוועט א אסאך א גרעסערע פארמעגן. איתיביה האט אביי געפרעגט א קשיא צו רבה פון א ברייתא, מען רעדט דארט וועגן א ספק מצורע, סאו לאמיר געדענקן א ספק מצורע איז זייער אנדערש, ס'איז דא א מושגה מצורע מושגה און א מצורע מוחלט, א confirmed מצורע, א מצורע מוחלט, so ער איז א ספק אויב איז א מצורע מוחלט אדער נישט, א מצורע מוחלט דארף ברענגען א קרבן נאכדעם וואס ס'ווערט אויסגעהיילט, א מצורע מושגה דארף נישט ברענגען א קרבן נאכדעם וואס ס'ווערט אויסגעהיילט, יעצט ווען די מצורע ווערט fully א מצורע מוחלט, ווערט אויסגעהיילט, ער איז finished, דארף אדורכגיין 8 טעג, און דאמאלס קען ער ענדיגן זיין סדר טהרה און ער קען שוין עסן קדשים. וואס איז די סדר? די ערשטע טאג ברענגט די מצורע צוויי פייגלעך, ער נעמט א shave, ער נעמט אראפ אלע האר פון זיין גאנצע body, זעט אויס literally אזוי ווי א cantaloupe, די זיבעטע טאג נעמט ער נאכאמאל א shave, ער טובל'ט זיך, די נעקסטע טאג, די אכטע טאג, דעמאלס גייט ער ברענגען זיינע קרבנות. א מצורע מושגה ברענגט נישט קיין קרבנות, ס'ענדיגט זיך די 7 טעג וואס ער איז געווען דארטן פארשפארט, טובל'ט ער זיך and he's done. די שאלה דא איז, היות עס איז א ספק מצורע מוחלט, ער ווייסט נישט זיכער אויב ער איז א מצורע מוחלט, ברענגט ער א קרבן אדער נישט. טאמער ברענגט ער, דארף ער נישט ברענגען א קרבן, ער ברענגט א קרבן, איז עס חולין בעזרה, you're getting into real trouble. So רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט למחרת, די נאך די די אכטע טאג, די טאג נאך די צווייטע shave, מביא אשמו ולוגו עמו, ברענג דיין קרבן אשם מיט א לוג שמן, ואומר מאך א תנאי, אם של מצורע, אויב איך בין א מצורע מוחלט איך בין מחויב אין די קרבנות, הרי זה אשמו וזה לוגו, האסטו דא מיין אשם און דא האסטו מיין לוג שמן. עיין ו' עמוד ב', ואם לאו, אויב ער איז נישט קיין מצורע, איך בין א ספק, איז דער אשם זה של שלמי נדבה, דער אשם זאל זיין אזוי ווי א שלמים פון נדבה, און נישט קיין קרבן אשם, ס'איז א שלמים צו א donation, ואותו אשם טעון שחיטה בצפון, מ'גייט שעכטן אין צפון זייט, און מתן בהונות, מ'דארף נאך אלץ לייגן די די בלוט אויף די אויערן, און אויף די, מתן איז אויף די אויערן און בהונות איז אויף די די thumb פון די רעכטע פיס און די רעכטע האנט, וסמיכה און נסכים, וסניפות חזה ושוק, אזוי ווי א חומרה'דיגע שלמים, ונאכל ליום ולילה, נאר פאר די כהונה, נאר פאר איין טאג און איין נאכט, נאר פאר די זכרים פון כהונה, אזוי ווי א חומרה'דיגע אשם, נישט אזוי ווי א גרינגע שלמים. היות ס'מעג דאך דער מצורע איז נישט קיין מצורע מוחלט, איז די קרבן וואס ער ברענגט יעצט איז א שלמים, מיט דעם אלעם זאגט ר' שמעון, קענסט עס מקריב זיין even though you're shortening, דו געסט נישט קיין full צייט וויפיל מ'קען עס עסן אזוי ווי א regular שלמים, זעסטו אז ר' שמעון איז מתיר צו ברענגען קדשים לבית הפסול לכתחילה, דו געסט א קערצערע time zone איז עס אויך okay. זאגט מיר עס איז נישט קיין קשיא פון דא, עס איז נישט קיין ראיה פון דא, ווייל תקוני גברא שאני. מען וויל fix ן א מענטש, מען וויל אים העלפן ער זאל קענען זיין טהור, ער זאל קענען צוריק גיין צו די משפחה, ער זאל קענען צוריק גיין אין די ישיבה אריין, טוט מען וואס מען קען, ממילא דעמאלס איז מען מיקל, but א regular וועג גייט מען נישט מיקל זיין אויף אזא אופן. מען רעדט וועגן תקוני גברא, אפאר יאר צוריק איז געווען א בחור, זייער אביסל שוואך, די טאטע איז געווען זייער זייער קראנק, און אפאר טעג שפעטער איז די טאטע נפטר געווארן. דער בחור איז אנגעקומען צו די נאדווארנער רבי, רבי יעקב יששכר בער איז נפטר געווארן אין עין בית, דער טאטע, דער טאטע פון די היינטיגע די נאדווארנער רבי פון ירושלים, פון בני ברק, אפאר ברידערס, און זייער טאטע, און ער האט געטאן טענות אז די ברכות פון די צדיקים האבן נישט געהאלפן, און ווייסט דאך די טענות ווען א צובראכענע איד רעדט, טענות אויפן באשעפער כביכול, און ער like he wants to give everything up. דער רבי איז מורא'דיג נתפעל געווארן, מורא'דיג נתעורר געווארן, ער האט געזען אז ער קען נישט מסביר, דער בחור איז נישט אין א מצב פון מסביר זיין אז אזוי פירט דער אייבערשטער די וועלט און ברכת צדיקים איז not a guarantee, קען אלע איינער וואס איז נישט מקוים געווארן אבער ס'טוט אויף, אבער מיט דעם אלעם עס האט אים זייער געשטערט דער בחור זאל נישט חס ושלום פארלוירן ווערן, האט ער געזאגט, דו זאגסט אזוי? יא really? כ'וועל ברענגען דיין טאטע אין חלום שוין היינט ביינאכט. יענע די נעקסטע טאג איז דער בחור צוריק געקומען דערשראקענערהייט זאגט ער אזוי ער האט געהאט א חלום יענע נאכט דער טאטע איז אים געקומען דער טאטע זאגט אים זאג צו דיין פעטער מיין זיין ברודער ער זאל פארקויפן זיין וואלווא אזא message ער זאל פארקויפן זיין וואלווא און שוין ער האט באקומען א גוטן deal דערפאר ס'איז כדאי זאלסט שוין פארקויפן ער האט באקומען א גוט געשעפט נעקסטע טאג רופט אן דער בחור דער פעטער און ער זאגט אים כ'האב געהאט א חלום און ער דערציילט אים איז דער פעטער געווארן אינגאנצן צורודערט, זאגט ער, יענער טאג האט ער אנגעהויבן טראכטן פון פארקויפן די קאר, ער האט געטראכט גייט ער יא באקומען די value, גייט ער נישט באקומען די value, ער האט עס געטרייט צו פארקויפן און באקומען א גוטן פרייז, ער איז צוריק געקומען צום רבי'ן און געזאגט אז ער האט שוין נישט קיין שאלות אין אמונה, ער איז בסדר, he is fine, און האט שוין נישט קיין טענות אויפן אייבערשטן, האט נישט קיין טענות אויפן רבי'ן, שוין, דארט האט זיך געענדיגט די מעשה. ברענגט ער דארטן אז נאך אפאר טעג האט איינער פון די אייניקלעך געפרעגט צום זיידן, פארשטיי נישט, וויאזוי, פארוואס איז דער בחור א שוואכע בחור? האסטו געטון, האסט דיך מטריח געווען אויף אזא אופן, it looks like pretty aggressive, צו ברענגען ישועות קענסט טון אזעלכע זאכן, פארוואס פאר די ברענגסטו נשמות מעולם העליון, פאר די regular חסידים ליידן אזויפיל צרות, דא אידן וואס מאכן מיט אזויפיל און דו פועל'סט נישט די ישועות? ער האט נישט געענטפערט קלאר, אבער ס'איז געווען א similar מעשה ביים צאנזער רב, צאנזער רב האט געפועל'ט א ישועה פאר א שוואכע איד, און איינער פון די חסידים האט געטענה'ט די טענה, ס'איז נישט קיין יושר, ס'איז דא אזויפיל היימישע נאנטע מענטשן צום רעבען און דו טוסט נישט, און פארוואס זאלסטו טון אזא ישועה? האט צאנזער רב געזאגט, ווען איך טו אזא סארט פעולה, בין איך מסכן נפשי, מיין רעבעצינ'ס נשמה, און פון אלע מיינע קינדער. אבער כדי אז דער איד זאל וויסן אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט איז מען א כפרה אלעס, ער גרייט מקריב צו זיין אלעס צו ברענגען א ישועה, דו ביסט א ביסט א ביסט א ירא שמים, דו ווייסט דא א רבונו של עולם, פארוואס זאל איך מקריב זיין די גאנצע משפחה, פארוואס זאל איך מסכן זיין די גאנצע משפחה? הגם אזוי ווי מ'זעט דא, תקין לגברא שאני, צו ראטעווען א מענטש, צו העלפן א מענטש, תקין לגברא שאני, דעם קען מען נישט ברענגען קיין ראיות. נאו, אין די ברייתא איז געשטאנען, נישט קיין שייכות צו די צו די ווערטער פון רבה, אבער סתם די גמרא גייט צו נעמען די ברייתא. so הא תנא אשם, זייער גוט א אשם שטימט זייער גוט, מ'קען זיך א עצה געבן, די קרבן קען מען מאכן צו א נדבה, צו א שלמים, טאמער ס'איז real קרבן איז עס א אשם. אבער לוג, די oil, מאי איכא למימר, וויאזוי קען מען ברענגען די oil אויב ער איז נישט קיין מצורע? זאגט די גמרא ס'נישט קיין סתירה דאמר ווייל ער זאגט לוג זה יהא נדבה, טאמער נישט זאל עס זיין א נדבה, it's not a problem. פרעגט די גמרא ודילמא לאו מצורע, קען זיין אז נישט קיין מצורע, ואיבעי מיקמץ, און מען דארף מאכן קמיצה פון די oil אויף די מזבח, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט ס'איז דא אזא זאך, איך געדענק נישט אזא זאך, מיין ס'דאזענט mean a lot, but פשוט א basic idea, but it sounds like it's a given. גמרא זאגט ווייטער אז ווען א מענטש האט מנדב געווען א קרבן פון oil, האט דער כהן גענומען קמיצה און געלייגט אויף די מזבח, און די rest האט דער כהן געגעסן whatever איז איבערגעבליבן. על כל פנים, אבער טאמער ס'איז א נדבה מאכט מען קמיצה, טאמער ס'איז א מצורע מאכט מען נישט קיין קמיצה, so אויב ער איז נישט קיין מצורע דארף מען האבן קמיצה, האסט נישט דא געמאכט קיין קמיצה, זאגט די גמרא דמקמץ, מ'מאכט יא קמיצה. פרעגט די גמרא ודילמא מצורע, קען זיין אז יא א מצורע איבעי מתן שבע, מען דארף געבן זיבן הזאות אקעגן די קדשי קדשים, און ס'איז א פראבלעם טאמער די מאכסט קמיצה איז דאס נישטא, זאגט די גמרא דיו, מען לייגט אביסל, דער כהן גייט לייגן פון די oil זיבן מאל אזוי ווי ס'דארף זיין, not a problem, מען גייט עס טון. פרעגט די גמרא והא חסר ליה, ס'פעלט דאך די קמיצה, איז שוין מער נישט קיין גאנצע לוג oil, און איינמאל ס'פעלט אביסל איז עס פסול צו שפריצן אויפן מצורע. זאגט די גמרא ס'נישט קיין פראבלעם דמייתי פורתא, אזוי ווי ווען די רבי'ס שאקלן זיך שטארק ביי קידוש וואס טוט מען? מ'פילט עס אן נאכאמאל, אויב אזוי דמייתי פורתא ומלא ליה you'll fill it up again. דתנן, ס'האט מען געזען אין א משנה אז ס'איז מותר אזוי צו טון, ווייל שטייט חסר הלוג, טאמער ס'האט געפעלט, ס'האט זיך אויסגעגאסן פון די oil עד שלא יצק, פאר די כהן האט געגאסן די oil מיט די לינקע האנט, ס'האט צוגעגעבן דארטן כדי צו שפריצן מיט די רעכטע פינגער, ימלאנו, פיל עס אן, it's not a problem. זעהן מיר אז טאמער ס'גיסט זיך אויס אביסל קען מען עס אנפילן. פרעגט די גמרא והא בעי אקטורי, דער מצורע, טאמער דער מצורע, טאמער ער איז נישט קיין מצורע, און די שמן איז א קרבן נדבה, דארף מען מקטיר זיין די קומץ אויף די מזבח. זאגט די גמרא דאקטיר ליה, נישט קיין פראבלעם, מ'האט עס ארויפגעלייגט אויפן מזבח. פרעגט די גמרא אימת, ווען exactly גייסטו מקטיר זיין די קומץ? אי בתר מתנת שבע, אויב מ'האלט שוין נאכדעם וואס מ'האט געשפריצט די זיבן מאל, הוה להו, עט עס זיין א נדבה שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה, ס'איז געווארן ווייניגער דורך שפריצן די זיבן מאל, איז געווארן ווייניגער צווישן די קמיצה און די הקטרה, און די הלכה איז, ואין מקטירין את הקומץ עליהן, טאמער ס'פעלט אביסל, קען מען עס שוין מער נישט מקטיר זיין. ואי קודם מתנת שבע, אויב מ'האט עס מקטיר געווען פאר מ'האט געשפריצט די זיבן מאל, כל שממנו לאשה הרי הוא בבל תקטירו, אז יעדע קרבן וואס מ'האט מקטיר געווען שוין א חלק דערפון, איז די אנדערע חלק, איז דא א לאו מ'זאל עס נישט מקטיר זיין, once you did the process, קענסטו עס נישט טון נאכאמאל, מ'טאר נישט עס נישט מקטיר זיין אויפן מזבח, די הזאת השמן איז אזוי ווי מקטיר זיין די קטורת אויף די מזבח, אויב אזוי האסטו א פראבלעם, אמר רב יהודה בריה דרבי שמעון בן פזי אין אמת אריין איז מען מקטיר די קומץ פון oil פאר מען טוט די הזאת פון די rest פון די oil און מיט דעם אלעם קען מען עס טון, קען מען שפריצן די שיריים נאך די הקטרה, ווי אזוי? דמסיק להו לשם עצים, אזוי ווי דער כהן מעג ארויפברענגען האלץ שירי קרבנות כאילו ס'איז האלץ אלץ firewood, ברענגסט ארויף פלייש פאר firewood, ס'זאל זיין עצי המערכה וואס ווערן פארברענט אויף די מזבח און נישט עובר בבל תקטירו היות ס'איז נישט מכוון לשם הקטרה, די זעלבע זאך קען ער טון מיט די שירי שמן כאילו ס'איז וואסער אויף די מזבח, ס'גייט זיין אזוי ווי שפריצן רעגולער וואסער אויף די מזבח, נישט אלץ א עבודה and that's not a problem. so דער כהן גייט זיך אוועקשטעלן און מאכן דער תנאי, אויב איז א מצורע, דער שמן פון די oil איז פון די לוג איז א פאר מצורע, זאל זיין אזוי ווי עבודה, ס'איז נישט קיין שום איסור, היות די הקטרת קומץ פון די שמן הייסט עבודה, וואס בלייבט איבער פון די שמן איז נישט שירי הקרבן, that's not a issue. אויב איז ער נישט קיין מצורע און די שמן איז א נדבה, און אויף אזא פאל איז אסור צו טון עבודה מיט די איבעריגע oil, גייט עס זיין אזוי ווי שפריצן וואסער אויף די מזבח which is not a issue. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא מען מעג מקטיר זיין און ממילא מעג מען אויך שפריצן ווען ער האט נישט אינזין אלץ לשם עבודה. רבי אליעזר אומר שטייט רבי אליעזר זאגט שטייט אין פסוק ועל המזבח לא יעלו שאור ודבש זאל מען נישט ארויפברענגען אויפן מזבח און any זאך וואס איז פסול מקטיר צו זיין לריח ניחוח דרש'נט מען לריח ניחוח which means לשם קרבן אי אתה מעלה טארסט נישט ארויפברענגען די פסול'ע זאכן אבל אתה מעלה ע"ז עמוד א' לשם עצים. ארויפצוברענגען פייער, פייער איז אויך נישט פון די זאכן וואס מען עסט, אבער מען קען עס ארויפברענגען, so קענסטו ארויפברענגען די פסול'ע זאכן אלס firewood אויף די מזבח כאילו ס'איז א חלק פון עצי המערכה, און אזוי ווי די תורה האט נישט גע'אסר'ט מקטיר צו זיין די שירי הקרבן לשם הוספת עצים אויף די מזבח, אזוי אויך האט די תורה נישט געמאכט קיין פראבלעם צו די שירי השמן לשם מים, in other words טאמער ס'איז נישט לשם עבודה it's not a problem. פרעגט די גמרא והא איכא שיריים דבעי מלינהו, אפילו ס'איז דאך דא שיריים וואס מ'דארף אנפילן נאכדעם וואס מ'האט געמאכט די קמיצה פאר מ'האט עס געשפריצט, אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן, ואיכא הך פורתא דלא קמיץ עילויה, ס'דא דער ביסל oil וואס מ'האט צוגעגאסן וואס מ'האט נישט געמאכט קיין קמיצה פון דעם, אויב אזוי וויאזוי קען דער כהן עסן די איבריגע, ס'איז דא oil וואס מ'האט נישט געמאכט קיין קמיצה, אויב דער מענטש איז נישט געווען קיין מצורע איז די לוג א נדבה, און מען קען עס נאר עסן נאר דורך קמיצה נישט דורך שפריצן, נאר אויף די חלק וואס מען האט צוגעגאסן שפעטער איז נישט געווען קיין קמיצה אויף די oil, וויאזוי וויאזוי מעג מען עס עסן? זאגט די גמרא עס איז נישט קיין פראבלעם דפריק ליה, ער לייזט אויס די value אביסל און אויף געלט און איז מוציא מידי חולין, די ביסל נעמט א מטבע און זאגט אויב איך בין נישט קיין מצורע איז די איבריגע oil זאל זיין מחולל אויף די מטבע. פרעגט די גמרא דפריק ליה היכא, where exactly does he make this תנאי די transaction? אי גואי, אויב ער לייזט עס אויס אין די עזרה, קומט אויס קא מעייל חולין לעזרה. ער ברענגט אריין חולין אין די עזרה, ווייל בשעת ער לייזט עס אויס און נעמט ארויס חולין, קומט אויס ער האט אריינגעברענגט שמן פון חולין אין די עזרה. אי אבראי, אויב ער טוט עס אינדרויסן פון די עזרה, איפסיל ליה ביוצא, איז פסול געווארן ווען ער נעמט עס ארויס פון די עזרה, ס'איז קודש קדשים אזוי ווי א מנחה, און ס'ווערט פסול מיט דעם וואס נעמט עס ארויס פון די עזרה. זאגט די גמרא לעולם גואי, אין אמת'ן אריין לייזט מען עס אויס אין די עזרה, וחולין ממילא הויין, די שמן איז געווען געווארן חולין פון זיך אליינס נאכדעם וואס ס'איז אריין אין די עזרה ווען ס'איז געווען קדוש, די איסור איז נאר אריינצוברענגען חולין אין די עזרה, איך האב עס אריינגעברענגט מיט א חשבון לכאורה ס'גייט זיין קדוש, אויב אזוי ס'ווערט automatically חולין שפעטער, that's not a issue. פרעגט די גמרא והאמר רבי שמעון, רבי שמעון האט געזאגט אין א משנה דף צדיק א' עמוד א', אין מתנדבין שמן, אויב ער וויל ברענגען oil פאר א קרבן נדבה, מען קען קען עס נישט טון, so וויאזוי קען ער מאכן די תנאי לויט ר' שמעון אז ער ברענגט די שמן אלץ א נדבה, that's not a option, אויב ער איז נישט קיין מצורע קען ער נישט ברענגען א שמן פאר א נדבה. again ווי די גמרא האט פריער געענטפערט תקוני גברא שאני, מען וויל גרינגער מאכן, מען וויל העלפן א מענטש ער זאל ווערן צוריק טהור back into society, האלט ר' שמעון even though בדרך כלל האלט ער אז מען קען נישט ברענגען קיין שמן פאר א נדבה, דא צו העלפן די סדר טהרה פון די מצורע ער זאל זיין זיכער טהור גייט מען יא לאזן. יתיב רב רחומי קמיה דרבינא, רב רחומי איז געזעצן פאר רבינא אין בית מדרש, ויתיב וקאמר משמיה דרבינא בר תחליפא, ער האט איבערגעזאגט דא די ווערטער פון רבינא בר תחליפא, און לכאורה איז שווער, פארוואס האט רבי שמעון געדארפט זאגן אז דער מענטש איז מקדיש דער קרבן פאר א שלמים אויפן צד אז עס איז נישט קיין מצורע, און ממילא גייט אויסקומען אז ער ברענגט קדשים לידי פסול, ווייל איך דארף דאך זאגן ער זאל קענען עסן די שלמים יום ולילה אזוי ווי א אשם, ונימא זאל ער זאגן אויב איך בין נישט קיין מצורע, אשם זה יהא אשם תלוי, אונז ווייסט מען אשם תלוי איז ווען מען האט א ספק עבירה, אנשטאטס מען ווייסט נישט טאמער ער איז זיכער חייב א חטאת, איז אויפן ספק ספיקא ביז ער גייט ווערן קלאר טאמער יא טאמער נישט, ברענגט ער דער קרבן ביז ער געפינט אויס אויב ער איז really חייב. יעצט א אשם אשם מצורע דארף האבן נסכים, אשם תלוי דארף נישט האבן קיין נסכים. אויב אזוי זאל ער זאגן אויב איך בין נישט קיין מצורע, זאל עס זיין א אשם תלוי ביז איך ווייס, און אויף אזא אופן קומט נישט קיין קדשים לידי פסול ווייל אלע אשמות קען מען עסן יום ולילה, so it's according to code אזוי ווי א אשם, און היות רבי שמעון האט נישט געזאגט די עצה, שמע מינה לכאורה קען מען ברענגען א ראי' פון דא אז מאן תנא דפליג עליה דרבי אליעזר, ווער דער תנא וואס דינגט זיך מיט רבי אליעזר וואס האלט איך קען יא ברענגען א אשם תלוי אויף אזא אופן, רבי שמעון היא ווייל אנישט וואלט ער געזאגט די תירוץ למה וואס ער האלט, אין מתנדבין אשם תלוי. אמר ליה האט רבינא געזאגט א שטארקע אויסדרוק, תורה, תורה? דו ביסט דער מענטש וואס מ'זאגט דו ביסט א בקי בתורה? ווי איז דיין גאנצע תורה וואס מ'זאגט אויף אזא גרויסן מענטש ווי דיר? פארוואס האסטו נישט געוואוסט א פשוט'ע תירוץ? אימרא בדכרא מיחלפא לך, דו האסט דא exchanged שעפעלעך וואס זענען א יאר אלט מיט שעפעלעך וואס זענען 2 יאר אלט. אשם מצורע איז א כבש בן שנה. וויאזוי קענסטו זאגן אז ער זאל זיך אויסנעמען אויף א אשם תלוי וואס קומט נאר טאמער מ'איז 2 יאר אלט? און מילא that's not a option. On that note, א גוטע וואך and thank you for listening. נאכאמאל באדאנקן קלמן עגלוועג פאר די ברייטע מלוה מלכה. Oh,